unmute. Unmute. Koksun. Koksun, unmute. Koksun, unmute. Koksun, unmute. Ya. Oke, thank you. Oke, selamat pagi semua. Dan selamat datang kepada hari ini punya interview. Kita hari ini sudah jemput satu guest yang sangat special dan sangat hebat. Sebab apa? Speaker ini, dia adalah siapa? Dia merupakan idol saya tahu. Dan dia baru saya tahu umur dia baru 33. Tahun ni baru 33 dan dia merupakan siapa? Dia merupakan satu jururawat daripada Sabah. Dan saya hari ini sangat gembira dapat menjemput dia. Sebab apa? Sebab mungkin dia tidak tahu saya Koksun hari ini saya boleh dapat jadi manager pada bulan kedua. Sebab apa tahu? Sebab saya hari itu nasib baik saya dapat dengar dia punya cerita, dia punya sharing dekat tepannya kita. Kalau tidak saya rasa mungkin saya sudah saya sudah putus asa jadi untuk nak capai saya punya itu saya target untuk bulan kedua jadi manager. So saya sangat nervous juga, sangat excited juga hari ini sebab hari ini saya juga first time untuk jumpa dia. Dan dia adalah siapa? Nama dia adalah siapa? Mary Wallace Fidelis, dan dia datang daripada Sabah dan dia merupakan satu jururawat sebelum ni dan pada tahun lepas bulan April dia telah membuat keputusan untuk sudah join business Forever Living, dan dia dalam masa yang singkat dia dapat mencapai banyak sangat kejaya. Dan apa kejaya dia sudah capai baru saja beberapa bulan dia sudah jadi pada April join Julai sudah jadi manager, dan August jadi August F2D level 1. Dan September lagi? Wah, setiap bulan pun ada. September jadi senior manager. Wah, lepas tu November lagi? November jadi Jadi F2D level 2. So December lagi December jadi CBM. Itulah hari itu saya nampak apa yang dia buat pada dalam 8 dalam masa yang begitu singkat 8 bulan boleh capai kejayaan ini saya rasa tidak ada adalah mustahil. 8 bulan pun boleh jadi CBM. Padahalnya saya ingat dia punya story pada 8 bulan yang sebelum dia join Forever masa tu dia punya hidup sangat susah. Hidup dia memang miskin. Tapi 8 bulan saja dia boleh jadi CBM. Tak sangka. Dan apa berlaku lagi tahun ni dia jadi Februari dia sudah jadi soaring manager. Dan bulan 3 tahun ni jadi lagi? Jadi F2D level 3. Dan bulan 3 pada bulan yang sama dia dapat juga jadi Eagle Manager. Betul-betul mau tanya kepada Mary, dan kita boleh tak mari kita menjemput Mary dengan 9333. So you are excited kalau excited tulis 9333. Yes, welcome Mary. Hai, morning, selamat pagi semua. Berapa orang kita malam ni? 165. Tahniah kepada 165 orang yang hadir dengar sharing kita malam ni. Siapa tahu dengan sharing kita ni mungkin ada yang terbuka pintu rezeki. Kita tidak tahu. Sebab saya bermula di Forever pun hasil daripada sharing dari Mama Cherry. Terima kasih saya ucapkan kepada Koksun kerana bagi peluang dengan saya, jemput saya untuk buat sharing dalam Upline Day, satu penghargaan yang sangat-sangat besar. Sebenarnya Koksun ni pun merupakan satu idol saya. Bila dia bercakap saja, apa yang dia cakap ni kan betul-betul
buat saya terbakar. Wah. Jadi thank you, terima kasih banyak-banyak Hoksun sebab invite saya malam ni lah. Oke, siapa di sini baru bermula di Forever? Yang tidak sampai 1 tahun lagi nih, bagi saya 5. Yes, mari kita tengok. Wah, Ah, Zianti. Wah. Wah, ramai juga baru saja mula. Wah, kita adalah sama, kita adalah baguslah. sama, kita adalah sama sebab saya pun baru bermula di Forever, baru 1 tahun di Forever, tapi siapa sangka Forever ni boleh bagi kita something yang kita tidak boleh jangka. Hmm, Jadi yes. malam ni saya akan share sedikit slide saya supaya boleh Oke. nampak sedikit bagaimana saya bermula sebenarnya. Oke. Ah, So, Oke, ini hari ini punya poster nampak, semua. So hari ini, saya pun nak apa? Saya pun nak banyak soalan lah. Sebenarnya saya sudah, dalam hati saya memang nak tanya lah, sebab saya pun nak tahu sangat macam mana you boleh bermula, dan sebelum bermula tu, adakah Mary adalah buat apa punya? Dan macam mana boleh dapat bertemu dengan Forever punya? Okay, so ya macam mana Mary? ya, thanks Koksun. Buat pengetahuan semua, seperti yang Koksun bagi tahu tadi, sebelum ni saya bekerja sebagai seorang jurawat. Ya ini adalah saya lah. Okey, saya adalah ibu. Saya adalah ibu kepada 3 orang cahaya mata. Semuanya kecil-kecil lagi nih. Yang first tu setahun lebih, yang second tu 3 tahun lebih, yang first tu almost 6 years sudah lah tahun ni. Yang second masuk 4 tahun dan yang last one dia masuk 2 tahun tahun ni lah. Sebenarnya saya bermula di Forever adalah sebab anak-anak saya. Kalau saya ingat balik perjalanan saya selama bila saya ingat balik sebelum saya bermula memang agak payah. Itu sebab kenapa saya cari something. Anak-anak saya ni kami semua di KK di Kota Kinabalu. Husband saya duduk Telupit. Biasanya kalau KK dengan Telupit dia ambil masa 4 jam. Husband saya bekerja sebagai seorang guru. Biasanya kalau cuti sekolah ataupun kalau dia ada meeting di Kota Kinabalu baru dia akan turun KK. Jadi di sini tanggung jawab saya semua untuk besarkan anak-anak. Sebab kenapa? Sebagai seorang ibu memang kita tidak boleh berjauhan dengan anak-anak. Sangat sakit sebenarnya. Di samping itu, tengok gambar sebelah ni. Gambar sebelah ni adalah saya. Saya sebenarnya seorang jurawat, 9 tahun bekerja di critical area. 3 tahun selebihnya, saya berpindah bahagian manajemen. Saya pergi Word. Biasanya kalau kita sudah agak lama dalam kita punya pekerjaan, mungkin manajemen dia akan offer something. Dia akan offer something, mungkin pindahkan ke Word. Jadi di Word ni saya lebih kepada manajemen, monitor kawan-kawan yang junior-junior. Dalam masa yang sama saya pun masih bekerja sebagai seorang jurawat. Jadi 12 tahun adalah bidang saya masih berada dalam bidang kejurawatan yang mana saya sangat-sangat suka kerja saya ni. Yang ni ini semua adalah saya punya teammate termasuk CEO sekali. CEO ni pun ini adalah hobi saya. Biasanya bila setiap minggu penat bekerja, hujung minggu tu for sure kami ada satu grup keluar untuk main badminton. Saya pun tidaklah sehebat dengan Datuk Desmond. Sebab Datuk Desmond cakap dia suka main badminton. Jadi sekadar untuk kita untuk release tension, untuk keluarkan peluh, inilah yang saya buat setiap hujung minggu. Yang gambar di bawah tengah tu, ini adalah kumpulan saya. Ini adalah kumpulan saya semasa kami pergi. Betul, saya memang aktif sukan sebenarnya. Dari darjah 6 memang sudah keep ikut sukan sampai tingkatan 5. Wah, Okay. hebatnya. Ini adalah gambar semasa hospital. Kita orang buat satu macam carnival sport lah. Ini di KL lah, seluruh Malaysia berkumpul di KL untuk buat sport. Yang gambar seterusnya ni, nampak ni pegang piala. Oh, ini pegang piala. Setakat pegang je okey lah. Sebenarnya kita orang bukan pun juara.
pinjam pegang saja. Tapi aura dia memang sangat-sangat hebat lah. Daripada 13 buah hospital, kita orang nomor 12. Syukurlah. Oke, itu adalah sedikit Kalau sedikit background mengenai diri saya lah. Siapa yang belum kenal saya, ini adalah saya. ya. Oke. So macam mana Ayu masa dulu you macam mana boleh dapat mula macam mana you dapat bertemu dengan Forever dulu? Macam mana? Dia macam ni tau. Sebelum saya join Forever, saya jadi CCTV untuk 2 bulan dengan seorang kawan saya ni. Kawan saya sebelum ni saya bekerja di IJN untuk for 5 years. Kenapa 5 tahun? Sebab IJN dia fully sponsor saya belajar, thanks God, sebab saya tidak perlu buat PTPTN, pinjaman untuk belajar. IJN fully sponsor belajar 3 tahun dan kerja dengan IJN selama 5 tahun. Selama 5 tahun saya dalam unit saya ada kenal satu kawan. Kawan inilah sebenarnya yang saya jadi CCTV dalam Instagram. Sebabnya, terus terang saya bagi tahu, 3 tahun saya tidak pernah buka Facebook. Sebab kenapa? 3 tahun ini saya sibuk dengan anak-anak. Bila tengok TV biasanya lagu anak-anak sajalah. Kalau lagu-lagu yang modern-modern memang semua saya tidak ingat. Kartun Upin Ipin memang hafal punya. Baby TV semua tu makanan saya lah. Jadi bila saya nampak kawan saya ni keep post pasal company, dia keep post pasal produk, akhirnya satu benda yang saya cari sebenarnya, saya cari madu bihani. Saya cari madu, di situ saya nampak dia post pasal madu. Kenapa saya cari madu? Dia cerita dia macam ni tau. Masa saya kerja malam, ada seorang pesakit, nama dia macam Madam X, contohlah Madam X, umur dia 70 plus tau, 70 plus. Masa saya masuk pergi tengok patient tu, biasanya during malam kita orang akan round tengok setiap pesakit lah, sebab we don't want anything happen lah, macam fall sebab jatuh di hospital. Ada satu case yang sangat berat. Jadi apa yang kami buat during night round, saya tengok pesakit ni nampak umur 70 plus. Dalam kepala saya bayangkan mesti sudah rambut putih ni. Bila saya tengok pesakit tu, saya heran, betulkah pesakit ni yang saya tengok? Sebab kenapa? Memang nampak macam 50 plus punya pesakit. Saya rasa salah orang kan ni. Tapi saya tidak kejutkan lah malam tu, pesakit pun merehatkan. Okey, keesokan harinya saya cuti untuk 2 hari. Bila hari ketiga saya datang balik kerja, pesakit tu masih di situ, belum discharge lagi. Dalam hati saya mesti mau tanya dia apa rahsia, tapi mulut ni masih berat mau tanya sebab malu. Orang tu nampak lagi muda, sedangkan kita ni yang baru 30 plus nampak macam apa sudah sebab penat kerja lah. Jadi kebetulan kawan saya tegur dengan pesakit tu. Dia tanya, Madam, macam tidak percayalah umur Madam ni 70 plus, mesti salah buat IC kan? Sebab tengok muka macam 50 je ni, dia cakap. Buat IC ya. Lepas tu aunty tu cakap macam ni tau. Betul lah, itulah betul, umur saya memang betul itu. Sebabnya kebetulan anak dia di situ dengan aunty tu di situ. Takut sebenarnya mau cakap ini adik kamu kah? Sebenarnya itu anak dia. Anak dia macam lebih kurang sama muka tau. Lepas tu bila aunty tu bercerita, dia bagi tahu macam ni. Kawan saya tanya, apa rahsia aunty awet muda ni? So aunty ni sangat friendly. Aunty tu cakap, sebenarnya dari umur saya 40 tahun, saya sudah amalkan ambil madu. Madu original lah. Madu original sebab saya pernah nampak satu orang nenek di Kudat, orang rumus, dia cakap. Umur sudah 90 plus, tapi muka dia astaga macam sumandak. Sumandak ni kalau di Sabah macam yang perempuan muda lah. Jadi bila kawan saya share dengan saya macam tu, saya pun rasa, saya sudah 30 plus, I don't take anything supplement, you know. Saya mesti take something, saya mesti cari madu. Saya mesti cari madu. Jadi kebetulan
bila saya nampak saya punya kawan nih keep share pasal madu, oh apalagi dari situ saya mula bersuara. Saya mula bersuara dengan dia bagi tunjuk income dia di Instagram. Syukur bulan ni dapat income 4 figure. 4 figure sangat banyak tau banding dengan kita yang kerja separuh mati overtime dari pukul 7 pagi balik 9 10 malam, nanti ujung bulan dapat macam tu. Sangat-sangat penat, sangat-sangat time dengan family pun memang tiada. Pergi kerja anak masih tidur, balik kerja anak tidur sudah. Memang sangat sedih lah sebenarnya. Tapi apa boleh buat, itu sahaja yang saya boleh buat untuk tambah pendapatan keluarga, buat kerja overtime. Jadi dari situ saya teks kawan saya nih. Kalau kamu tengok balik apa yang saya teks dengan dia nih, saya tanya dengan dia, Hai Zati, base-nya Zati cakap. Base-nya ni ada 2 tau sebenarnya saya nampak. Satu base-nya sebab dalam dia jual madu. Saya nampak dia jual madu. Time tu botol kuning saya tidak nampak sangat lagi. Memang saya cari madu saja. Yang kedua saya nampak income dia. Sebab itulah saya cakap, wah base-nya. Saya tengok, saya tegur dekat status dia tu. Lepas tu Zati pun dia tidak tahu sebenarnya saya mau madu. Jomlah Mary buat bisnes. Apalagi jomlah Mary buat bisnes saya cakap. Lepas tu sampai bila mau makan gaji. Sebenarnya ini sangat-sangat sakit bagi saya lah bila dia cakap sampai bila mau makan gaji. Sebagai seorang ibu, kalau fikirkan betul dengan anak kecil 3 orang, siapa juga mau kerja. Kalau boleh biarlah kita besarkan anak depan mata, tapi apakan daya dengan komitmen hidup, memang kita kena kerja juga. Jadi apa yang saya bagi tahu dengan Zati, sebenarnya Zati memang saya mau. Tapi saya tidak yakin. Saya tidak yakin mau bisnes sebab Zati pun tahu dulu saya pernah gagal dalam MLM. Saya pernah gagal dalam MLM. Zati sendiri pun tidak tahu, walaupun kita orang sudah 5 tahun kerja satu department, tapi Zati tidak tahu yang semasa saya di IJN saya pernah join satu MLM, yang mana MLM inilah yang buat saya trauma selama 11 tahun. Saya tutup pintu dengan mana-mana bisnes, saya tidak mau join lagi mana-mana bisnes MLM sebab bagi saya MLM semua penipu. Semua mesti mau suruh buat loan, semua mesti mau suruh cari orang, semua mesti ini itu. Memang semua negatif sudah di kepala saya pasal MLM masa tu. Lepas tu Zati pun dia bagi comfort lah sikit. Zati pun pernah gagal dalam MLM sebelum ni. Memang saya tahu Zati pernah buat bisnes MLM lah, sebab saya pun hampir kali kedua terjebak dengan MLM, tapi syukur masa tu saya tidak join lah. MLM yang saya buat ni 11 tahun lepas, bila saya baru bermula kerja di IJN, biasalah kalau staff baru memang prospek hebat bagi diorang. Kita mesti tangkap diorang ni, orang baru, diorang tidak tahu buat apa-apa lagi. Jadi saya ni jenis fragile tau. Saya jenis fragile, cepat kesian dengan kawan-kawan. Jadi kawan-kawan yang Sabahan ni bila diorang bawa, sebenarnya Sabahan ni bila Sabahan di tempat di negeri di tempat lain, saya rasa macam saya ada kawan, jadi saya kena bergantung dengan diorang. Jadi bila diorang buat macam ni kan, bawa saya join bisnes, saya sebenarnya saya lupa sudah apa-apa marketing plan pasal bisnes MLM tu, tapi apa yang saya nampak, saya terpengaruh dengan kawan. Sebab kawan saya join. Bila saya join, saya ingatkan bisnes ni semudah ABC yang senang lah, sebab cara diorang bagi tahu, dia bawa kita malam-malam pergi makan di satu tempat yang mewah, bagi tunjuk kereta-kereta semua. Memang kita terbakar masa tu, terbakar. Bila sudah join ni dia bukan macam forever living tau, dia bukan bayar RM90. No. 11 tahun lepas, diorang suruh saya buat loan 25,000. 25,000 bagi saya yang baru 3 bulan bekerja masa tu, baru 3 bulan bekerja sebab saya join IJN bulan 7, dia end of year macam tu. Saya baru mau bernafas, dapat gaji pertama, dapat gaji permulaan.
sudah kena buat loan 25.000. Saya pun tidak tahu kenapa saya bodoh sangat. Saya tidak tahu bila saya ingat balik macam mana saya ni pun saya rasa sebab saya kesian dengan kawan saya terpengaruh dengan kawan. Sebab saya pun orang baru, memang sangat fragile. Jadi bila sudah terbuat loan macam tu, next month tengok gaji saya bermula di IJN 1.800 sahaja. 1.800 bagi saya sangat besar. Bagi saya sangat besar 11 tahun yang lepas. 1.800 bila sudah tolak loan bank yang hasil daripada kecuaian saya sendiri, 400 every month, saya ada 1.400 lagi. 1.400 tu saya guna untuk bayar sewa rumah 400. So saya ada 1.000 lagi. 1.000 tu 500 biasanya saya akan bagi dengan family. 500 ini sahajalah yang saya pakai untuk makanan saya, untuk saya punya transport, Rapid KL, Metro Bus, taksi, semua pergi kerja, pergi church. Jadi 1 tahun saya tidak bagi tahu dengan mamak saya simpan sampai bila saya balik kampung, dia heran kenapa muka naik jerawat, badan macam jadi kurus. Sepatutnya kalau kerja ni makin nampak cantik lah. Tapi saya keep rahsia, sebenarnya saya depressed sejak saya buat loan tu, saya sangat-sangat depressed. Depressed kenapa? Duit tidak cukup. Saya ada 8 orang adik-beradik kan? Saya ada 8 orang adik-beradik. Mama saya memang tidak bekerja, full time housewife, dan ayah saya bekerja sebagai seorang forestry. 8 orang anak demo tampung, saya pernah nampak lagi payslip bapak saya. Dia servis sudah 20 tahun dalam 2000 sejak. That's why mama saya bagi tahu, Len, kerja kau bermula di IJN dengan bapak hampir sama lah. That's why sampai sekarang saya ingat. Jadi bila sudah jadi macam ni, 8 orang adik-beradik, sepatutnya adalah tanggung jawab saya untuk kasih belanja adik-adik. Tapi oleh sebab saya tersalah langkah, memang saya merana, akhirnya macam inilah jadi dia. Bila saya tidak tahan sudah sangat, saya bagi tahu dengan mamak saya. Saya bagi tahu, Mak, sorry, sebenarnya 1 tahun lepas saya ada buat macam ni, buat loan. Jadi mamak saya pun dia tidak boleh cakap apa-apa lagi. Dia tidak boleh cakap apa-apa sebab itu kita boleh cakap macam nasi sudah jadi bubur. Memang sudah terlanjar, benda yang lepas memang kita tidak boleh ni. Apa yang kau boleh buat sekarang itu adalah jadikan satu pengajaran untuk kamu lah. So saya harap lepas ni jangan lagi kau buat loan. Ini cara lembut lah saya bagi tahu. Tapi sebenarnya 10 tahun lepas bila saya bagi tahu, memang pedih, memang bengkak, tahan saja mata. Itu pun dalam telefon. Saya rasa kalau depan-depan saya cakap dengan mamak saya memang habis. Memang habis. Sebab saya adalah salah satu macam tulang belakang untuk family juga lah pada masa itu. Jadi bila saya sudah bagi tahu, mamak saya pun dia bagi comfort, saya rasa selesa. Dari situ memang saya tidak pernah join apa-apa bisnes. Saya tidak mau terjebak kali kedua. Tapi apa yang jadi, saya rasa ini satu keajaiban bagi saya lah. Memang Tuhan dia nampak kesukaran ataupun struggle yang saya alami selama sepanjang 11 tahun ni. Dia buka balik mata saya yang selama ini tertutup, buka balik untuk bagi tunjuk satu bisnes ni. Jadi di sini saya betul-betul ingin ucapkan terima kasih dengan Izzati. Izzati sebab Izzati lah yang bawa saya dalam bisnes Forever Living. Saya rasa kalau masa itu saya tidak dengar cakap Izzati, apa yang saya dapat selama 1 tahun di Forever ni memang tidak akan wujud. Jadi betul-betul saya ingin ucapkan terima kasih dengan Izzati lah. Akhirnya 10 hari bulan 4 tu bila Izzati approach, dia bagi tahu macam ni tahu, register Hali RM90. Tapi Mary lagi bagus kalau terus pergi VIP lah. Kalau VIP diskaun lagi besar. Memang saya suka diskaun besar sebab saya mau madu tu harga dia boleh dapat lagi murah. Tapi bila Izzati bagi tahu harga VIP dalam 1.500 macam tu, saya mula rasa down lagi sikit. Sebab kenapa? Wow, besarnya 1.500. Jadi apa yang saya buat?
Tidak apa Mary, dia cakap. Tidak apa Mary, you boleh buat macam ni, macam ni, macam ni. Dia guide tahu macam mana. Jadi apa yang saya buat, pertengahan bulan tu, walaupun saya sudah keep chat, keep tanya produk pasal Izzati, saya belum join lagi as a member. Sebab kenapa dalam akaun saya ada less than 150 sejak, yang mana saya standby untuk beli keperluan anak-anak saya untuk sampai ujung bulan. Sebab anak saya 3 orang masih ambil susu formula. Susu formula pun bila 3 orang ni kena lagi anak lelaki memang buat minum susu. Jadi memang saya tidak 150 ni memang saya tidak akan pakai untuk register as a member, tapi apa yang saya buat masa ni, Izzati tidak apa, you just give me catalog, online catalog, saya akan do something for this lah. Jadi apa yang saya buat bila Eagle Manager Izzati, dia percaya dengan saya tahu, thank you Zati. Dia bagi semua katalog online, saya baca, sebab saya tahu Izzati pun seorang jurawat, dia pun bekerja di ICU lagi lah, memang tidak masa tengok telefon, sudah tu 12 jam lagi, saya kena cari inisiatif sendiri untuk belajar tengok produk. 19 hari ini adalah hari untuk saya belajar setiap produk yang ada di Forever Living. Saya bukan belajar marketing plan tahu. Sebab bagi saya, untuk saya berbisnes, saya mesti kena master dalam setiap produk yang ada dalam Forever Living ni. Jadi supaya bila orang mau beli, saya ada idea, saya boleh yakinkan customer tu supaya orang boleh beli saya punya produk. Jadi itulah yang saya buat. 19 hari ini saya keep post dekat WhatsApp status, saya keep share dengan kawan-kawan, saya keep share dengan family, sister-in-law saya. Jadi dalam 19 hari ini sahaja, saya punya pembelian order dari customer yang terkumpul, dia macam melayakan saya untuk jadi VIP, yang mana saya register as a member pada 29 April. Ini saya punya bisnes inilah. Kalau tengok dekat Forever to You, saya naik VIP adalah hasil daripada order dari customer. Sebab kenapa saya memang struggle mau naik VIP. Kalau saya mau bayar lump sum, mungkin agak berat bagi saya sebab masa itu pun saya tidak duit. Jadi inilah yang saya usahakan. Jadi bagi kamu yang mau naik VIP, rasa wah mahalnya, why not pakai cara ni. Kita promote lah kau-kau, rezeki pasti ada. Jadi bila 29 April saya join as a member, punch in order setiap customer yang order dari family semua. Keesokan harinya sistem update, 30 April VIP sudahlah. Saya bermula di Forever pada bulan Mei sejak. Di sini saya tahu sikit-sikit sudah. Saya tidak belajar banyak tahu. Satu lagi kenapa saya suka Forever Living, sebab background saya adalah medical line. Jadi untuk saya promote produk ni adalah satu bonus bagi saya. Sebab saya tidak pandai makeup. Saya tidak pandai makeup. Saya bukan jenis yang pandai cakap semua tu. Yang saya tahu medical line saja. Jadi apa yang bila saya baca produk Forever Living ni, oh ini memang bagus. Ini saya boleh kaitkan dalam saya punya kerja sehari-harian. Jadi that's why kenapa saya fokus dengan Forever saja. Kalau makeup memang saya tidak pandai makeup. Bila saya pergi kerja pun memang selalu pucat saja. Jadi itulah tu 29 ujung bulan 4 saya bergelar FBO. Jadi saya sangat-sangat happy lah. Satu lagi kan, saya mau share sedikit lah pasal bisnes MLM saya yang saya pernah join sebelum ni. Bisnes ni, bila saya sudah buat loan 25,000, saya rasa, oh no, I don't want this product in my home. Jadi, apa yang saya buat, saya bawa abang saya. Produk yang bertimbun di rumah tu kan, 25,000 punya harga. Separuh tu saya sudah pakailah. So, dalam total around 10,000. Saya bawa abang saya pergi ke LCC. Sebab dia punya HQ di KLCC. Apa yang saya bagi tahu dengan, saya tanya abang saya, Luz, besok kau cuti kah? Saya mau pergi ke LCC, mau kasih balik semua ni barang-barang. Sakit hati saya nampak. Sebab saya rasa tertipu bah. Jadi, abang saya cakap, okay lah Len, dia cakap, besok saya minta cuti, kita packing barang kau, kita pergi ke LCC lah jalan. Apa yang kami buat? Bag tiada, yang ada plastik bag Tesco.
barang ni berat tahu sebab dia fluid dalam tu, fluid 1 liter. Ya, kita orang packing dalam plastik bag. Selebihnya tu dalam yang travel bag yang boleh pegang tu lah, yang tiada roda punya. Masukkan dalam tu. Yang itu pun dia punya tali hampir tercabut. Tapi main berani saja, mesti okey ni, boleh sampai pergi dia punya HQ ni untuk kita return. Jadi abang saya yang pegang tu, on the way memang betul-betul tali putus. Apa yang dia buat, dia peluk jala bag tu, dia peluk bag tu, saya pegang plastik tu. Pedulilah apa orang, saya tidak kisah sudah apa orang nampak, orang cakap apa diorang ni macam Bangla pun ada juga bawa bag pergi kasih balik lalu ke LCC naik train semua tu. Tapi memang dalam hati saya tidak kisah, sudah janji saya boleh pulangkan semua produk ni and I will get back my money. Tapi apa yang saya dapat 11 tahun, saya cuma dapat company cuma pulangkan dalam 1,300. 1,300 dulu kira banyak lah, tapi bila fikir balik satu kebodohan bagi saya lah. Jadi itulah. Alamak. Ya. Itulah sebenarnya saya punya pengalaman pahit bermula di pengalaman pahit dalam MLM yang buatkan saya 11 tahun tutup pintu. Jadi bila Tuhan buka balik mata saya, tunjukkan balik bisnes yang cantik nih, mana mungkin lagi saya akan pilih yang lain, mana mungkin lagi saya akan stop macam tu saja. Jadi bagi mereka, mungkin saya saya cuma satu company saja yang saya pernah kena macam ni lah, company yang pakai sistem point pairing semua. Mungkin di luar sana kawan-kawan kita ada lagi yang pernah kena sampai lebih 5, lebih 10, lebih 20 punya company. Yang itu lagi saya rasa kesian lah. Okay, Koksun. Okay, so hari ini saya baru tahu rupa-rupanya Mary okay, dia macam mana dia ada datang bertemu dengan Forever sebab apa? Sebab dia mau beli madu. Hari ini saya baru tahu rupa-rupanya dapat nampak satu nenek yang begitu tua, okay, sebab minum madu sampai jadi awet muda. So saya rasa hari ini orang semua dapat dengar ni okay, mungkin besok itu kita punya honey punya stok akan naik. Ini baru tahu. Okay, so dan saya pun dekat tadi apa yang Mary cerita sana, saya pun nampak okay, apa yang Mary okay, sebelum ni lalu memang susah dan untuk mungkin 1,500 VIP punya harga bagi orang ataupun orang lain dekat sini okay. Mungkin you akan rasa adalah bukan duit yang besar, okay? Tapi bagi Mary itu adalah sama dengan apa tahu? Hampir 1 bulan punya gaji betul, okay? So ramai juga selalu kita pun nampak juga ramai juga orang dia pun ada juga yang dia rasa dia tak ada modal untuk bermula. Dan dekat sini saya nampak apa? Saya nampak sebenarnya tak ada modal, okay? Adalah bukan alasan lah. Okay, yang paling penting adalah kita ada itu niat, ada itu niat yang betul-betul kita nak sesuatu betul. Okay, so daripada Mary punya story kita pun nampak sebab apa? Sebab Mary dia betul-betul nak jadi VIP, betul-betul nak buat bisnes ni. Okay, oleh itu dia pun fikir cara macam mana. Okay, dia tak ada. Bagi dia 1,500 mau keluar sekaligus mungkin sangat berat, tapi dia juga fikir jalan, okey, juga pergi kumpul order. Okey, hari ini baru saya tahu. Saya pun sudah dalam saya hati sudah lama mau tanya you soalan ni. Okey, sebab saya ingat you dulu you keluar sharing you cakap dengan I. Bukan cakap dengan I, you cakap dengan semua orang masa tu dalam Teppanyaki. You cakap masa you mula tu dulu I masih ingat sampai sekarang tau. Masa tu you cakap 8 bulan lepas masa tu baru you mula, masa tu you RM90 pun tak ada. Dalam bank you hanya sekadar ada RM30 betul. Dan saya masih ingat okay, masa tu okay, you cerita you selalu kalau mau pergi itu ATM mau cocok duit you pun mau tunggu sampai itu orang yang beratur sana. Okay, semua sudah pergi baru you masuk. Selalunya you pergi
tengah malam you masuk pergi you ATM untuk cucuk duit keluar betul. Sebab apa? Sebab takut sangat orang nampak kan, itu bagi rasa malu betul. Malu nak dapat pertama bagi orang nampak lah bank account you ada RM30. Oleh itu dalam masa tu dalam hati saya pun rasa memang sangat kesian dengan keadaan yang you macam tu, dan saya pun fikir macam mana you RM90 pun tak ada, macam mana you boleh jadi VIP. Rupa-rupanya hari ini kita dapat jawapan adalah kumpul order dengan jual dengan orang, lepas tu jual kepada you punya saudara mara, kawan-kawan. Okay, untuk dapatkan itu order dulu. Lepas tu order sekaligus, betul ke macam mana? Betul. Sebab masa April tu dia memang lockdown, branch memang tutup. Branch memang tutup masa tu, order sekaligus lah. Baru saya tahu ya. Okay, so masa tu dulu you, sebab you punya dulu you dapat bertemu dengan MLM, ada yang experience yang sangat teruk. Okay, so boleh saya tahu apakah Zati telah cakap dengan you, sebab I nampak dekat sini cakap Zati cakap, okay, bagi nombor phone Zati explain, Zati call you ke? Masa ni Zati dia kerja malam. Sebab saya tahu timing kalau nurses kerja malam, diorang ada satu time 12. You sudah mute. Kena unmute. Sorry. Zati ni dia bagi tahu kalau dia kerja malam dia akan text. Sebab saya tahu kalau jurawat ni terutama di critical area, masa free diorang adalah 12 tengah malam dan ke atas. Jadi apa yang saya buat masa tu, saya tunggulah Zati text. Bila Zati text, dia bagi tahulah, Mary, bisnes ni tidak sama macam bisnes kita yang sebelum ni. Saya pun kena tipu juga Mary, dia cakap. Lepas tu dia bagi tahu tiga ni saja. Dia bagi tahu bisnes ni satu, dia cakap tidak pakai orang tengah. Sebab kenapa? Company kita ni memang ada ladang sendiri, ada kilang sendiri, dia direct dengan kita. Wow, sejak time tu saya cakap wow. Walaupun time tu biasalah sebagai orang baru bermula, saya memang sokong Zati ni. Best Zati, tapi sebenarnya belum melekat lagi sebenarnya dalam kepala. Mesti saya mau madu juga. Kedua lagi dia cakap tiada system point. Tiada system point, company akan bayar bonus kau based on harga runcit. Based on harga runcit, bila dia cakap macam tu, sebenarnya saya pun lupa sudah macam mana marketing plan di company lama. Jadi yang ni pun sebenarnya saya tidak tahu sangat. PV semua, tapi memang kalau saya beli produk dari kawan-kawan semua, memang saya nampak ada PV di situlah. Jadi bila Izzati bagi tahu company ini tidak pakai system point, saya ambil balik katalog kawan-kawan saya pernah beli produk dengan diorang, memang saya nampak dekat situ PV 100, harga 400. Jauhnya. Jadi bila Zati bagi tahu oleh ketiga, dia cakap tiada sistem pairing. Tiada sistem pairing. Kau ada ahli seorang je pun, company tetap bayar bonus. Ini lagi-lagi lah. Memang senang kerja kalau begini, satu orang saja ahli pun boleh dapat bonus. Jadi memang bila saya dengar tiga-tiga ni, walaupun saya belum mendalami secara dalam, memang saya boleh nampak it's a good business lah. Memang sangat-sangat best. Sebab itulah tu bila Zati cerita tu, dia share lagi satu income tau, income Mama Cherry. Yang ni memang saya tercabar. Sebab kenapa? Mary, cuba kau tengok income ni. Mama Cherry ni suri rumah aja. Suri rumah ada 2 orang anak. Tapi dia boleh dapat income macam ni. Saya mustahil dalam kepala saya. Memang time tu saya bagi tahu dengan Zati, wah Zati banyaknya. Cara tu sebenarnya excited, tapi dalam kepala ni, betul kah boleh dapat macam ni? Mustahil saya boleh dapat macam ni. Itu adalah pendapat orang baru. Selain itu juga, Zati bagi tahu lagi, dia cakap, Mary saya ada kawan, baru 11 bulan join. Betul yang ini. Ini kan. Ya betul. Saya pun teruja nampak ni. That's why lah. Saya pun, mustahil suri rumah pun boleh dapat macam ni. Saya lagi lah kerja medical, takkan saya tidak boleh buat. Tapi dalam hati masih ada 50-50 lagi sebab baru join.
Bila Zati bagi tahu, saya ada kawan sudah 11 baru 11 bulan join. Dia punya income, total income sudah 11.000. Wah, banyaknya. Jadi sebenarnya itu sedikit-sedikit membakar semangat saya lah kenapa saya join Forever. Tapi apa-apapun memang saya mau madu juga lah. Awal-awal. Apa madu juga. Ya. Okay, so so tadi sudah tahu. Okay, so sebab apa? Sebab Mary you nampak itu tiga yang konsep yang kita ada. Tak ada orang tengah, tak ada PV, tak ada pairing. Lepas tu membuat you rasa ini bisnes adalah bisnes bagus dan you percaya pada bisnes ini memang boleh buat lah. Kali ini bukan tipu lagi lah. Ya. Baru you letakkan letakkan itu batu daripada hati you keluarkan lah. Ya, okay. So masa tu, I ingat lagi masa dulu you share dulu I ingat lagi, I ingat you pernah cakap, tak tahu I ada ingat salah ke tak. Masa you mula tu, I ingat you apa pun tak tahu dan you tak ada kawan juga tak ada langsung ke macam mana. Saya ingat saya macam pernah dengar benda macam ni. Ke? Betul. Sebab Izzati, saya di KL tahu, Sabah. Ya. Izzati di KL. Saya memang tiada siapa-siapa di Sabah masa tu. Saya di KL, Izzati di KL. Tapi apa yang saya buat masa tu, apa-apa Izzati share dengan saya baca tahu, saya tidak kasih next, saya baca. Jadi bila Izzati bagi tahu, Mary, you have to follow these girls, dia cakap. Ni leader ni sangat-sangat hebat tau Mary. Dia ni bukan calang-calang orang. Jadi siapa yang dia kasih kenal tu adalah GLT Youth Leader. Bila dia bagi tahu dia ni sangat-sangat hebat, saya terus add di Facebook. Dan situlah saya buat account balik Facebook saya. Ya. Sebab saya ada account Facebook. Dari situ saya add GLT Youth Leader. Setiap apa-apa kelas, walaupun masa tu saya belum join lagi as a member, Izzati dia share je link dengan saya pun masuk je kelas tu. Jadi dari kelas tu lah sebenarnya kan banyak saya boleh dapat. Walaupun saya punya leader jauh di Saudi, di KL semua, sebenarnya kan itu bukan masalah kita untuk berjaya. Dari kita, sebenarnya dari diri kita. Kalau kamu rasa mau tunggu leader datang pergi sebelah kamu, sebab leader ni pun orang biasa, terkena lagi dengan time pandemic, memang ada delay. Kejayaan kamu pasti akan delay. Jadi apa yang saya buat, apa-apa ilmu yang sudah kena share dalam Zoom ni, memang saya tidak pernah tinggal kelas. Awal-awal bermula memang saya tidak pernah tinggal kelas sebab bagi saya banyak sangat saya perlu belajar. Banyak sangat. Okay, so saya ingat masa tu you cakap sebab you tahu sebab kawan pun tak ada banyak, betul? Dekat sana. Okay, dan lepas tu you sebab tak ada kawan, you bermula dengan macam mana? Sebab ramai sangat orang dia, I selalu dengar ramai orang sangat dia cakap, ada juga lah orang dia selalu dia cakap apa, saya tak ada kawan punya. So sebab you adalah satu contoh yang sangat bagus bagi masa tu saya dapat dengar. Okay, tak ada kawan pun boleh dapat berjaya. Macam mana? Macam mana bermula? Tak ada kawan macam mana boleh buat? Dia macam ni tau. Memang betul. Sepanjang saya kerja, saya punya kawan cuma di tempat kerja. Itu je lah dengan kawan badminton. Memang betul saya tidak banyak kawan. Sebab kawan-kawan dulu memang semua masing-masing sudah pergi tempat lain, kerja tempat lain. Apa yang saya buat, saya pergi approach orang yang dekat-dekat dengan saya ni. Sebab saya tahu saya punya knowledge pasal produk pun memang belum banyak sangat. Jadi apa yang saya buat, saya test power saya punya knowledge dengan saya punya family member. Itu sebenarnya untuk saya praktikkan diri saya sebelum saya pergi untuk yang second layer, third layer dan seterusnya. Saya approach saya punya mama. Mama, habis kau mama. Sebab kenapa? Mama saya ni memang sangat-sangat pandai bercakap. Dia memang banyak kawan. Kalau dia bercakap saja, kalau ada kawan 10, memang 9 orang tu akan beli punya. Jadi saya share dengan mama saya. Mak, bagus ni produk. Cuba kau tengok ni. Apa yang saya kasih tengok dia tu demo Dato' Desmond. Dia tengok. Tengok habis. Lepas tu dia call keesokan harinya. Len, bagusnya. Bagi saya nanti
bagi saya 5 botol. Aina terkejut aku. Sudahlah time tu kan branch tutup, produk pun belum saya boleh order sebabnya saya pun belum ada ID. Saya pergi dekat saya punya family dulu. Second, saya pergi dekat saya punya sister-in-law. Sister-in-law saya, Marcella, yang mana sekarang pun manager, seorang guru di pedalaman. Pedalaman tu, terus terang saya bagi tahu, Isnin hingga Jumaat kadang-kadang dia tidak ke udara. Sebab kenapa? Line tiada. Tiada line. Tapi dia boleh berjaya. That's why saya heran sangat kenapa dia boleh berjaya walaupun mengajar di pedalaman dengan keadaan lain yang tidak stabil, tapi dia boleh buat itu sebab saya rasa semua sebab dia punya semangat yang kuat untuk share dengan kawan-kawan dia yang di situ pula. Yang kedua, saya punya sister-in-law juga, seorang jururawat juga, Eagle Manager Leo Teknika pun road to CBM lah. Saya rasa by this Julai dia akan settle dia punya CBM level 1. First, dia ni pun just mau guna produk. Sebab kenapa? Dia ada masalah rambut gugur. Memang boleh nampak lah, memang boleh nampak kepala dia macam ada satu botak situlah. Dia pun cari produk. Dia pun cari produk. Pasal marketing plan dia pun tidak tengok sebenarnya. Macam Marcella pun begitu. First, betul, alopecia. Alopecia. Mau suruh dia share tu kan. Okay, yang Marcella ni pun sama juga. First, dia ni pun sebab dia mau produk. Sebab dia ada masalah sembelit. Dicap sometimes kadang-kadang sampai 4 hari tidak buang. Bahaya ni kalau 4 hari tidak buang. Saya pernah ada pesakit 4 hari tidak buang. Masuk hospital, memang migraine. Toksin naik di kepala sudah. Yang ketiga, saya approach saya punya saudara mara yang hampir-hampir. Sebab diorang kenal saya, diorang kenal saya. Diorang, bila diorang trust kita, dia punya proses tu akan lagi smooth. Bila saya sudah approach dengan kawan-kawan, dengan family member ni ipar-ipar ni pula yang share dengan kawan-kawan dia. Dia pun nak bagi tahu macam ni. Sebelum dia orang join, saya keep post dekat status WhatsApp. Saya bagi tahu dengan dia habis sampai 12:30 malam pun masih lagi kumpul order ni. Bila diorang sudah join as member, tiba-tiba lagi ni manager Leo cakap, Len, habislah saya. Terbalik pula dengan saya. Habislah saya. Masih lagi order masuk ni bertubi-tubi. Sedialah kamu. Jadi sebenarnya perjalanan kami bermula macam itulah. Saya bermula dengan family member. Saya tidak pergi dengan kawan terus sebab saya pun perlu masa untuk belajar. So dalam masa saya belajar tu kan, saya approach dengan family member, saya buat satu grup WhatsApp saya. Terus terang saya bagi tahu, saya buat grup WhatsApp saya tidak masukkan semua saya punya ahli di bawah grup user Izzati. Saya buat grup saya personally, saya Zati, saya masuk grup Izzati lah. Jadi apa yang saya buat, saya buat grup saya sendiri, saya train saya punya diri sendiri as a leader. Saya buat, walaupun saya tahu sikit, saya share dengan saya punya tim. Apa yang saya dapat dari grup Izzati, saya copy paste, saya masuk dalam grup saya. Jadi slowly, saya rasa di situlah saya punya tim makin berkembang. Bila kita sudah ada ready to be a leader, actually Tuhan ni adil. Selagi kita belum ready mau jadi leader, biasanya akan delay sikit. Tapi saya percaya di sini bila slowly kita belajar, slowly kita improve kita punya diri sendiri, akan sangat mudah. Begitulah sebenarnya perjalanan saya. Bila saya approach, saya ada lagi keyakinan, saya pergi approach saya punya kawan di tempat kerja. Lepas tu saya pergi pula di public. Begitulah sebenarnya saya bermula step by step sebab saya ni bukan jenis yang terus boleh keluar bagi tahu semua. Saya pun perlu proses juga. Okay. So dekat sini kita dapat nampak apa? Kita dapat nampak walaupun Mary dia bukan ramai sangat kawan, okay? Tapi tak semestinya kawan dia, ke saudara mara dia ataupun family dia, tak ramai kawan, betul tak? Selalu kita fikir diri sendiri saja. Kita selalu rupa-rupanya kita punya kawan ke family kita ke. Macam tadi Mary cakap dia punya ibu. Ibu dia, dia pandai cakap, dia banyak kawan, ramai sangat kawan, So Mary tak ramai kawan, tapi dia leverage
Dia okay. Ini kita punya bisnes ini paling bagus adalah apa? Kita kalau you tak ada kawan, okay, you boleh leverage orang punya network. You tak ada network sendiri, you boleh leverage orang lain punya network. You boleh dapat pinjam orang punya network. Orang lain bergantung kepada orang lain punya network. Ini adalah benda yang paling best sekali. Okay, oleh itu, okay, saya rasa sebab macam ni kan Mary punya network mula berkembang daripada sana, betul tak? Okay. So hari ini kita sudah tahu macam mana Mary boleh lepas tu masa tu sudah bermula kan, I pun I ingat lagi bulan pertama tu Mary punya income tu adalah RM2 saja, betul? Betul. RM2 saja. Macam mana boleh RM2 saja? Itu adalah masa saya baru bermula. Masa saya baru bermula pada April hujung bulan tu kan. Tengok tu RM2. Cukup bikin beli keropok. Ya. Tapi walaupun dapat RM2 saya tidak give up masa ni sebab saya nampak ini permulaan saya, ini adalah permulaan saya tahu saya boleh buat lebih. Jadi disitulah datangnya RM2 tu. Belum register ahli lagi nih, tapi company boleh bagi saya RM2. Itu macam mana dapatnya RM2 tu? Biasanya ini saya punya ni lah, kita register walaupun belum ada ahli. Kalau ada ekstra kita terbayar masa kita join punch under novice punya price, company bagi balik. Company military tipu tahu, 1 sen pun dia bagi balik juga. Baru saya tahu daripada situlah. Okay. Faham. So kalau lepas tu baru mula baru 1,000 lebih lah. Lepas tu baru makin lama makin banyak. Saya rasa memang tak sangka lah kan, betul, orang teman dekat sini. So lepas tu saya mula dengan kawan. Lepas tu apa yang telah Mary buat macam mana you boleh berkembang dengan cepat, macam mana you punya income boleh setiap bulan pun naik sampai macam ni punya speed. Apa yang you buat, apa yang you telah buat dalam proses sepanjang masa ini daripada you mula. Kalau tengok balik sisi saya masa bulan Mei, actually saya tidak clear macam mana mau capai VIP. Tidak sangat. Saya tidak idea yang clear macam mana mau capai supervisor. Apa yang saya tahu masa ni, ini memang saya cari VIP saja. Saya cari VIP saja sebab saya tahu bila saya register satu VIP, company akan bayar RM364. Banyak nih RM364. Ini kerja OT saya untuk 4 hari berturut-turut. Just share produk saja, just share kita punya company saja. Bila orang tu mau join kita as a member VIP, memang 364. Itu saja saya fikir. Pasal 5 sisi ini pun slowly saya belajar. Bila saya tahu satu VIP, company bayar RM364, Izzati dia cakap pula, Mary, kalau bagus kamu cuba buat 5cc. Alamak, apa pula 5cc ni? Hari itu sudah VIP 30%. Dia cakap lagi buat 5cc. Okay, 5cc macam mana? Ini yang saya suka tahu sebab step by step Izzati dia guide saya. Saya jenis macam ni. Jadi Izzati cakap 5cc buat macam ni. Bila 5cc sejak Zati keep cakap pasal CC, dari situ setiap hari saya akan buka website untuk cek CC. Memang rajin cek CC ni sebab CC ni dia macam report card, kita punya report card. Jadi kamu join saja member, rajin-rajinlah cek CC ya. Okay, bulan pertama saja saya tidak sangka saya boleh hit 17 cc, 17.9. Yang di bawah tu 19 tu, yang 2 tu adalah hasil daripada 2 cc masa bulan April lah. Saya terus boleh capai 17.9. Ini semua sebenarnya hasil share dari saya punya sister-in-law. Dia share pula dengan kawan-kawan di tempat kerja.
Bila sudah capai 17.9, bulan seterusnya saya dapat voice note dari GLT tahu, dari Kak Yus. Dia bagi tahu, saya rasa sangat-sangat takut bila saya dapat message atau voice note dari Kak Yus. Sebab kenapa? Dia sangat-sangat hebat. Saya rasa takut. Saya betul-betul takut dengan dia. Jadi bila dia bagi tahu, Mary, I know you can go for 50. Alamak, apalagi nih 50 cc nih. Tapi Zati pernah bagi tahu, ada satu insentif di Forever yang kau kerja keras 3 bulan sejak company akan bayar 3 tahun. Sebenarnya ini pun sedikit sebanyak menarik saya tahu. Sebab kenapa dia cakap, usaha 3 bulan saja nih Mary. 3 bulan sebenarnya tidak lama pun. Tapi company bayar 3 tahun, 1.500. Banyak nih. Apa yang saya pikir macam tu, 1.500 banyak, saya rasa macam boleh berhenti kerja sudah nih. Kenapa? Itu adalah perasaan seorang ibu lah yang bekerja, kalau boleh kita mau full time dengan kita punya anak-anak, lagi-lagi yang masih kecil. Jadi, bila bulan seterusnya, nampak situ 51, macam mana 51 nih, disinilah sebenarnya duplication, kita orang punya tim makin berkembang. Sebab kenapa? Ada kelas saya bawa join. Itu saja. Sebab saya pun baru bermula, saya pun tidak banyak knowledge yang saya tahu. Apa yang saya tahu, saya push diorang bawa masuk kelas. Saya bawa masuk kelas. Jadi, bila orang-orang yang kebanyakan ni user, diorang pun mau tahu pasal produk, saya bagi tahu. Hari ini ada kelas produk, kamu mesti ikut kelas ni. Kalau kamu mau tahu apa fungsi aloe vera, fungsi madu, joinlah kelas ni. Sebab di sini kamu banyak belajar. Bila banyak team member yang join kelas, disitulah banyak sebenarnya duplication berlaku. 51 sisi ni, awal-awal dulu saya tidak sempat beli produk. Terus terang saya bagi tahu 1.7 sisi masa saya punch tu saya tidak sempat guna untuk diri saya sendiri. Jadi apa yang saya buat awal-awal tu saya terus punch banyak saja. Sebab kenapa? Saya pun mau guna untuk diri saya sendiri, terutama yang madu tu. Saya punya sisi dengan dengan macam start di sini saya terbayang-bayang duit sudah sedikit macam lama-lama madu tu pandai pudar. Apa yang naik tu tiba-tiba duit pula naik. Alamak. Nampak duit pula. Disitulah saya dapat 51 sisi. Sebenarnya ada cerita 51 sisi ni. Satu hari sebelum closing, saya rasa ada 5 sisi lagi dalam berapa jam saya perlu 5 sisi lagi untuk capai 50 sisi. 5 sisi untuk capai 50 sisi. Time tu saya rasa apa lagi saya perlu buat? Saya sudah bagi promotion dengan saya punya team member. Saya sudah buat something lah. Saya tanya dengan Zati, saya rasa hampir sudah, tapi saya rasa saya tidak boleh go for 5 cc lagi, another 5 cc. Lepas tu Zati bagi tahu, it's okay Mary, we just pray. Kalau rasa bukan rezeki, mungkin kita coba lagi bulan depan. Tapi siapa tahu kalau rezeki kita ada, pasti Tuhan mau bagi. Jadi malam tu, bila sistem update, sebab masa hari terakhir tu sistem belum update kan, sistem update 11.45 malam. Kau memang hampir setiap minit saya tengok sistem update, sistem website tu update sudah ke belum, sebab saya mau tengok ada masa lagi kah untuk saya punch balance untuk saya capai 50 cc. Bila kita ada keinginan yang kuat kan, antamlah semua, kita radu saja tu janji boleh sampai 50 cc. 11.45 malam, belum sampai 12.30 malam lagi nih. Berdebar-debar bila sistem update, total cc 49.3. Maoi. Apalagi malam tu juga saya cepat-cepat dengan tangan bergerak, sebab sebelum tu kita boleh order 24 jam kan? Sebelum tu kita boleh order 24 jam. Apalagi memang saya bertapuk di tandas, saya berkurung di tandas nih sebab takut anak-anak bangun semua, nanti ada delay pula. 1 minit pun saya tidak boleh terlepas. Saya order barang. Saya punch sejak apa-apa untuk cukupkan 1 cc. Saya kasih ekstra sikit lah. Bila 2 hari seterusnya, bila saya cek sistem 5.1
saya betul-betul rasa bersyukurlah. Saya boleh asalkan langkah pertama saya sudah lebih 50 pun saya kira bersyukur sudah. Jadi bila sampai 51 macam ni kan, tengok tu 51, Ah, saya betul-betul happy. hmm. Bila bulan seterusnya, saya tidak pernah tahu macam mana, saya lupa sudah macam mana saya kejar assistant manager, macam mana saya kejar manager sebab GLT Youth Leader, dia keep tekankan saya, go for F2D. Go for F2D. Jadi apa yang saya buat, okay, F2D memang saya tahu 50, 100, 150. By next month, I must go for 100 cc. Tidak kisahlah, tunggang terbalik kah, saya mesti mau dapat juga. Saya mesti mau dapat juga F2D ni. Tapi saya tidak tahu masa ni F2D ni adalah pasport untuk capai CBM, untuk pergi kepada CBM. Sebab saya pun baru bermula, saya cuma first 5cc. Okay, saya tahu sudah 5cc. Second F2D. F2D itu memang very clear lah dalam saya punya kepala. That's why saya tidak tengok yang lain. Saya tengok F2D. Macam mana saya mau dapatkan 100 ni? Saya fikir-fikir sudah. Apa yang saya buat macam biasa. Masa ini kita kelas dari company sangat-sangat banyak. Sangat-sangat banyak. Dengan kalau saya tidak silap lah, Julai start kita punya Start Your Journey Pack. Betul kah? Ataupun Ogos? Ada satu Start Your Journey Pack. I belum join lagi Bayar lah. 1,000, oh ya. Bayar 1,200 saja boleh naik VIP. This really helping me lah sebenarnya. Thanks God. Sebab betul kan Julai kan, banyak memang sangat Sabah masa ni memang meletup, banyak join VIP masa Julai sebab promotion yang company buat. Bayar 1,200, you boleh jadi VIP, 2 sisi terus dapat. Jadi thank you to company sebab adakan promotion ni, sebab promotion ni juga saya boleh capai 100 sisi untuk bulan kedua. Betul, salah seorang lagi saya punya manager yang sekarang pun manager sudah, dia pun hujung-hujung bulan, dia 3 bulan keep stack saya, 2 bulan, Mary, Len macam mana bisnes kau ni? Aku punyalah terangkan dengan dia A to Z, terus tidak reply 4 hari, tidak apa. Lepas tu slowly tanya-tanya dia, last end of August sejak dia join as a VIP terus nih, sebab dia boleh nampak sudah bila bulan ke-8. Bila bulan ke-8, yang inilah, bukan bulan ke-8, bulan ketiga bila saya fight untuk F2D, masa inilah betul-betul bila kena extend lagi kita punya Start Your Journey Pack, promotion untuk VIP, lagilah mencanak-canak. Yang ni, saya ingat lagi, masa saya cuma perlukan 150, tapi bila telajak macam ni, GLT Youth Leader dia teks, Mary, stop, dia cakap. Tarik handbrake. Aduh, ya aku punya lah terkejut, time tu sudahlah driving kan. Dia suruh tarik brake. Tunggu sekejap, dia cakap. Kau punya sisi ni terlebih. Bolehkah kalau keep untuk bulan depan? Gitu dengan dia. Kak Yus, saya sudah stop nih, tapi yang dibawa-bawa kita punya rangkaian nih. Dia orang betul-betul macam virus. Unstoppable, diorang sendiri pun bila diorang nampak kita punya insentif, bila diorang nampak Forever ni boleh buat duit, diorang pun makin aktif, produce semua. Itu sebab kenapa Sisi boleh terlebih macam tu lah. Terlebih ya, wah banyak jauh terlebih ya. Ya. Banyak jauh terlebih ya ni. Ya, that's why inilah satu kegembiraan buat saya kalau tengok gambar ni. Gambar ni sebenarnya terus terang saya bagi tahu, selama saya bergelar seorang ibu saya jarang ambil gambar. Terpaksa saya ambil gambar yang masa saya bujang lagi. Ini gambar tipu sebenarnya saya jauh lagi tua dari gambar ni. Zati tanya, Mary suka kereta apa? Tengok kereta ni, saya baik kereta apa? Husband saya cakap pun, macam kereta kancil saja tu. Itu sebenarnya kereta Honda. Actually dari saya sekolah, dari saya belajar nursing lagi lah, memang saya sangat suka dengan Honda Civic. Bila limpas depan college, saya cuma mampu tengok sajalah. Tapi saya tahu dengan gaji seorang jurawat, sangat mustahil untuk saya ambil, sangat mustahil untuk saya dapatkan kereta tu. Sebab gaji berapa, bayar monthly ni memang saya tidak mampu secakap. Jadi apa yang saya buat, saya just
tanamkan saya punya impian macam tu je lah untuk dapat kereta mewah. Tapi apa yang saya buat, ini F2D level 1 akan jadi kenangan bagi saya lah. Ya. Ya, di sinilah saya ni. Wah, bestnya saya nampak. Wah, ini sisi saya memang boleh apa? Boleh faham lah itu rasa sebab you mau tarik handbrake ya. Orang bawah mau bergerak lagi you tak boleh nak tarik mereka punya handbrake betul. Saya pun ada pernah ada keadaan macam ni juga. So oleh ini adalah apa? Ini adalah itu power untuk the power of compounding, kita panggil compounding punya power adalah sangat dahsyat. Dia macam itu COVID-19 satu orang spread kepada 10 orang, 10 orang spread lagi 100 orang. Sampai sekarang macam dekat ni kita MCO pun tak boleh sebab apa? Sudah susah mau kontrol. Tak boleh nak kontrol dah, hilang kawal dah. So lepas tu apa? Seterusnya Mary dapat apa ya? Lepas tu ada apa kejayaan lagi? You pergi. Selepas you dapat F2D, lepas tu apa you buat ya? F2D. Ya, actually salah satu sebab kenapa tim cepat berkembang sebab masa bulan Julai dengan Ogos dia tiada lockdown kan, kita orang boleh bergerak. Kita orang boleh bergerak. Kalau tengok ada beberapa slide, apa yang kami buat walaupun baru atas. Ya, walaupun kami baru bermula, kami beranikan diri. Apa yang kami tahu kami share dengan yang inilah, kami share dengan orang kampung, kami buat poster, ini biasanya poster kami buat 1 minggu sebelum event lah, 2 minggu sebelum event, kita share dengan orang-orang. Jadi bila kita share, orang pun standby sudah mau datang. That's why di situlah sebenarnya slide kami ni slide simple saja. Kami cuma perkenalkan produk Forever Living dengan diorang saja. Dengan demo ni pun belajar sendiri. Kita belajar, kita tunjuk dengan orang. Kita belajar, tunjuk dengan orang. Tidak payah perlu pandai. Sebabnya orang yang tengok kita pun sebenarnya kita ada, walaupun kita tahu knowledge kita dalam 50% je pasal demo kita, diorang yang tengok kita tu lagilah diorang tidak apa-apa idea. Kita buat silap kah? Diorang tidak tahu pun. Jadi apa yang kami buat sini, yang macam di atas gambar pertama tu, ini adalah manager Marcella. Saya rasa masa ni dia baru supervisor. Dia buat talk di pedalaman situlah, Paitan. Dia kumpul orang di Balai Raya, dia buat talk pasal ni, buat demo. Yang seterusnya lagi tu yang ini tim Tawau lah, diorang memang sangat-sangat kuat. Saya sangat-sangat impress dengan diorang. Yang gambar bawah ni, ini adalah saya. Kita buat talk di kampung saya lah. Kamu tahu kah, ini sebenarnya slide PCM Olive. Saya baru PCM Olive punya slide. Saya share setiap produk yang ada dalam Start Your Journey Pack. Lepas habis tu saya buat demo. Yang gambar tengah ni, ini di kampung lah, Kota Marudu. Kita bagi sedikit, biasanya kita orang akan buat pemeriksaan kesihatan. Pemeriksaan kesihatan macam cek glucose level, cek tekanan darah, cek kolesterol, cek uric acid. Memang biasanya bila kita cek, terutamanya kolesterol lah, memang kolesterol, bila kolesterol yang kebanyakan level 6 sampai 7, memang dorang tidak fikir 2 kali lagi beli Artixi itu. Artixi dengan AVG memang dorang terus ambil. Dorang tidak nampak lagi berapa harga tu. Jadi sebenarnya best lah, sangat-sangat best buat Elopati ni. Tapi memandangkan buat masa ni kita lockdown, kita kena cari inisiatif lain untuk perkenalkan kita punya produk, kita punya company, kita punya marketing plan dengan orang di luar sana lagi. Sebenarnya banyak lagi, tapi ini saja slide yang saya masukkan lah. Tim Borneo, you are really amazing. Kalau tidak muka kamu, jangan kamu kecil hati ya. Saya tahu kamu sangat-sangat hebat. Bila saya nampak poster diorang boleh bergerak sendiri tahu. Diorang tidak payah pun tunggu leader. Sebab diorang nampak sebenarnya Forever Living punya ni just copy paste saja. Kita punya demo semua ada sudah. Tinggal kita saja memberanikan diri untuk bagi tahu dengan orang-orang di luar sana lah. Okay.
Seterusnya, oke, yang ini adalah perjalanan saya untuk capai F2D level 2. Dan gambar seterusnya sebenarnya bukan saya sahaja, yang settle F2D, tapi di bawah rangkaian saya. Dari GLTU Slida memang banjir sudah F2D. Wow. Dari Eagle Manager Zuraida, di bawah dia Eagle Manager Izati, lepas tu saya, dan di bawah saya ni adalah Eagle Manager Leo pun settle F2D level 2. Lepas tu my second manager Marcella pun settle F2D level 1. Lepas tu yang di bawah ni, ini yang ni Marcella punya manager McDonough pun settle F2D level 2 walaupun saya rasa beliau bermula pada Ogos 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 6 bulan di Forever settle F2D level 2. Dan yang ini adalah kita punya F2D Achiever yang baru settle last month. That's why GLTU sudah bagi tahu, oh ini semua ni bagus kamu sebab keturunan F2D. Keturunan F2D memang sangat-sangat happy lah bila kita punya tim semua diorang faham macam mana mau kejar insentif di Forever. Sebab kita tahu F2D ni adalah kunci dan pasport untuk kita jadi CBM. Kalau tengok gambar seterusnya lagi, okay, gambar seterusnya, sebenarnya banyak orang tanya dengan saya, macam mana boleh begitu cepat? Sampai dalam 1 tahun boleh sapu bersih. Actually tidaklah sapu bersih ya semua, sebab global rally saya tercicir sedikit. Jadi tahun ini saya tidak mau tercicir lagi, sebab saya tidak mau lagi ada, kalaulah ada 1 bulan lagi saya boleh capai 133, memang sakit. Okay, tidak apa, saya bersyukur juga dengan apa yang saya dapat. Okay, macam mana saya bermula di Forever? Sebenarnya first kita mesti guna kita punya produk dulu. We have to use our product. Macam mana kita mau share dengan orang kalau kita punya kebaikan produk pun kita tidak tahu. Kedua memang kita kena sayang kita punya produk, kita jangan lagi pandang produk lain. Kalau kita nampak vitamin C kita, absorbensi kita yang memang yang terbaik sudah, ndak payah lagi pergi cari vitamin C di farmasi lain, ndak payah lagi pergi tengok vitamin C di company lain. Kita fokus dengan kita punya produk saja. Kita kasih menang kita punya produk nih. Lepas tu bila kita sudah guna kita punya produk, kita boleh rasa sendiri dia punya kebaikan, dan kita senang untuk share kita punya produk dengan orang di luar sana lah. That's why untuk bermodal Forever ini adalah basic untuk kita. Bukan itu aja tau, kalau untuk diri sendiri mungkin produk, tapi cuba kita tengok kalau untuk bina kita punya ni, kelas-kelas ni semua memang sangat penting. Oh ya, saya bilang kalau tiada kelas macam ni memang tidak, pencapaian selama 1 tahun ni tidak akan wujud. Jadi setiap kelas-kelas yang ada nih memang kita akan masuk punyalah. Kita panggil tim-tim masuk. Ya betul. Hebat malam ni kan. Panggil tim-tim masuk. Kadang-kadang tahu je lah kadang-kadang tu kan. Sometimes kalau ada yang tidak masuk nih, siapa masuk kelas hari ini kita bagi hadiah. Rajin dia orang masuk, sebab kita tidak tahu. Dengan hadiah mungkin tooth gel satu batang, kita boleh buka mata diorang untuk bagi tengok sebenarnya Forever Living ni adalah satu platform bisnes yang boleh mengubah hidup diorang. Ni semua ni Tepaya kini memang kena masuk punya lah. Beranikan diri untuk jadi speaker. Sebenarnya saya bukanlah orang yang pandai bercakap, tapi kita coba belajar lah. Memang belajar ni kita kena ambil proses. Dia ada proses lah untuk belajar, tapi selagi kita ada mentor, selagi kita ada leader yang hebat untuk guide kita, ikut saja apa leader yang berjaya ni bagi tahu. Jangan ikut leader yang tidak berjaya punya cakap, nanti kan kamu pun ikut juga melingkup. Leader-leader kita memang sangat-sangat banyak sudah, just follow dia orang saja. Kalau rasa kenapa upline saya tidak bergerak, oke, kita pergi atas. Kalau macam contoh dia macam Leo, kenapa Mary ini tiba-tiba macam hilang dari radar? Tidak apa, pergi dekat Izati. Kalau Izati, kenapa Izati tidak ni? Kita pergi dekat Zuraida. Sebenarnya kita punya leader ni sangat banyak. Memang tidak akan kita punya macam knowledge, memang tidak akan apa mencakap tu. Sebenarnya kita punya knowledge ni dia akan bertambah kalau kita keep tanya lagi dengan leader.
Tapi jangan pula spoon feed lah. Jangan spoon feed sebab sebenarnya spoon feed itu bukan jenis saya lah. Saya suka cari satu barang tu, saya suka cari barang tu bila saya tidak tahu saya akan usaha untuk cari. Saya cari sebab bila saya cari sendiri saya akan lagi ingat daripada saya tanya macam mana ni, macam mana tu, mungkin hari ini je saya ingat tapi besok saya lupa sudah. Tapi bila betul-betul saya tidak boleh jumpa jawapan dia, memang saya akan cari leader punya lah. Jadi begitulah. Lepas tu ada lagi orang tanya saya, Mary, selama kau 1 tahun di Forever, apa sudah yang kau boleh buat? Apa sudah yang kau boleh buat? Kalau tengok next slide ni, ini adalah satu big why saya sebenarnya. Salah satu saya punya big why. Tanah ni sebenarnya adalah kepunyaan husband saya. Keluasan dia saya rasa tidak lari dari 70 ekar. 70 ekar sebenarnya sangat luas tahu. 1 ekar saja siapa kerja kelapa sawit sini, 1 ekar kamu boleh tanam 55 batang pokok kelapa sawit. Kalau 70 ekar, memang dia satu tempat yang sangat luas, tapi masalah dia sebab masalah keuangan, masalah duit, tanah ni hampir 10 tahun terbengkalai. Terbengkalai sebab kenapa? Tiada duit bah. Tiada duit untuk bangunkan. Kau mau buat rumah sewa sebab dari dulu kalau saya mau buat bisnes, saya mau buat bisnes rumah sewa. Sebab kenapa? Saya ini jenis suka kasih bersih lah. Mulut diam, tangan jalan. Tapi apa yang saya buat, ini adalah husband saya pun tidak tahu kenapa dia gambar muka separuh saja. Sengaja ambil separuh. Ini tanah di kampung lah, sebab pemandangan saya di Kota Kinabalu. Dia just update sejalah, tanah sudah kita tolak macam ni, sudah dia kasih luas sikit lah. Okay, so you ada ruang sudah sikit lah untuk di mana kamu plan mau buat rumah sewa. So apa yang saya buat? Dalam ini adalah ini slide seterusnya, ini adalah rumah sewa pertama yang saya buat dengan hasil duit sendiri, dengan hasil duit Forever. Dia biasanya sejarah kami buat rumah sebelum ni, kami akan ambil masa 5-6 bulan. Sebab kenapa 5-6 bulan? Stuck duit tidak cukup lah, jadi kena tunggu lagi duit ada, baru bayar dengan kontraktor. Di situ ada delay, kontraktor pun kesian lah, sebab kalau boleh kontraktor ni diorang mau siap terus, dapat duit terus. Ini dalam 2 bulan siap sudah. Sebelum rumah ini sewa, tengoklah mama saya punya mulut ni, dia sudah pergi hebohkan di kampung, sampai ada orang sudah book rumah ni walaupun belum siap. Dia yang ni terrace double house tau, terrace double house. Dia cakap, saya rasa mama saya memang boleh jadi CBM lah kalau dia ni. Bila siap dalam masa 2 bulan saja, inilah sebenarnya rumah kayu di atas tu itu sepatutnya rumah kami lah, tapi memandangkan saya kerja di Kota Kinabalu, tiada orang tinggal di situ, kami sewakan. So saya sewakan dalam sebulan 800, 1.000 tu boleh dapat lah macam tu, rumah kampung macam ni. Jadi rumah yang warna hijau tu, ini sebenarnya dulu adalah macam rumah sulap-sulap saja. Kalau di kampung sulap-sulap. Kalau ni apa kita panggil lah, macam pondok-pondok je lah. Tapi bila kita tambahkan, dia jadi satu buah rumah. Happy tau, sebab ini semua duit Forever sebenarnya. Ini pun dia ada 2 buah rumah, ada 2 bilik, pondok. Thank you, CBM Fion. Sebelah tu walaupun simple macam tu, orang berebut juga tahu. Ini semua sebab mamak saya lah dia punya mulut. Ada rumah situ cantik, jadi orang pun pergi sewa. Bolehlah dapat sebelah tu 500, sebelah tu 500. Dan ini yang warna biru di bawah, walaupun nampak macam SESB punya rumah. Husband saya cakap macam balai raya kurang asam. Walaupun ini adalah rumah yang baru siap. Hasil daripada duit Forever, memang full duit Forever lah. Is around, kalau kira kos buat rumah dengan kos bayar upah pekerja, it's dalam 100.000 lah macam tu. So thanks to my mom, sebab kita orang tidak pakai kontraktor pun buat ni. Alat-alat semua yang pergi beli adalah mamak dengan bapak saya.
Saya pun tidak tahu. Diorang dua yang beli, diorang dua yang mama saya ini sangat-sangat pintar. Tengok buat rumah saja pun memang dia tahu apa-apa yang dia yang rumah ini perlukan. Saya semua serahkan dengan mama saya saja. Minta maaf mama. Oke, saya serahkan semua dengan mama saya saja untuk buat rumah ini. Akhirnya siap juga. Dan sekarang pun memang orang tu yang booking rumah ini, dia sangat-sangat happy. Dia booking bukan satu tahu, tapi dia booking terus dua tempat nih. Dia cakap tidak cukup nih, kita tambah lagi, extend lagi. Belakang tu ada bilik satu lagi ya. Jadi orang tu dia willing to pay 1,800 untuk satu biji rumah tu. Jadi di sinilah saya nampak sebenarnya Forever ni kalau buat betul-betul banyak kamu boleh dapat, sangat-sangat banyak. That's why bila saya sudah nampak sebenarnya ni, okay, Forever ni I have to focus in this Forever. Saya tahu Forever ni boleh bagi lebih. Dalam 1 tahun dia boleh bagi saya begini. Ini kan pula kalau saya fokus untuk 2, 3, 4, 5 tahun macam leader-leader kita yang lain, pasti boleh berjaya. Lepas tu kalau tengok yang next slide ni, hasil daripada saya buat Forever, hasil daripada backup kita panggil, ini kita invest sebab saya sekarang ni tengah apply license untuk buat satu syarikat lah untuk homestay. Akhirnya awal bulan 5 adalah hari terakhir saya bertugas sebagai seorang jurawat selama 12 tahun. Memang sangat sedih sebenarnya. 1 bulan sebelum saya tinggalkan tempat kerja, I'm a bit lost. Saya sangat-sangat, betul ke apa yang saya buat nih? Saya sedih sebab saya sayang dengan kerja saya. Sebab kerja ni sebagai seorang jurawat kita banyak deal dengan passion. Bila kita ikhlaskan, kita happy bila boleh bantu passion. Tapi akhirnya I have to let it go, and saya kena fokus dengan saya punya tim yang semakin banyak nih, bukan banyak apa tahu, semakin mengganas. Mengganas. Saya pun kadang-kadang kan rasa macam kalau saya punya tim ni kan dorang macam harimau tahu, macam singa nih. Yang saya ni kena cakar-cakar sudah. Sebab dorang sangat-sangat hebat. Kalau dulu dorang cakap, oh Mary kau sangat hebat. Tapi bila saya punya tim lagi muncul macam Leo, oh Leo sangat hebat. Sebab tim dia sekarang ni dia ada 4 manager di bawah dia. Bila lahir lagi tim seterusnya, contoh dia macam McDonald. Oh McDonald baru 6 bulan boleh capai F2D level tu. And she will complete the CBM, I think sure, this June. Jadi saya rasa sebenarnya kita semua hebat. Ini adalah manager di bawah rangkaian saya. Untuk yang paling atas 1, 2, 3, 4, 5 itu adalah saya punya direct manager lah. Dan seterusnya ini semua dorang punya anak-anak memang yang sangat-sangat hebat, sangat-sangat gila. Semangat diorang memang saya tidak boleh cakap lah. Ganas nih, harimau semua nih. Memang ganas. Cakar-cakar kita. Nasib lah kita orang ada leader yang tidak boleh dilawan. Kamu cakar macam mana pun, dia akan cakar kamu balik. Siapa tu? GLTU Slida. Memang sebab GLTU Slida ni lah yang buat kami semua jadi terbakar. Jadi saya minta maaf dengan saya punya ni. Saya rasa ada yang tertinggal. Saya minta maaf, tapi saya rasa semua manager ada dalam tu lah. Okay. Hasil saya buat Forever selama 1 tahun. Mungkin ada yang mau tahu, oi Mary, berapa sudah income kau di Forever? Ada yang mau tahu income saya berapa sudah di Forever? Tak. Pernah. Kalau mau tahu type 5cc. Ada orang tulis 5cc ya? 5cc, 5cc. Ada. Wah, ramai okay. Wah, semua nak tahu Wah, saya pun nak tahu sebenarnya. Sebab apa yang saya last update adalah nih. Masa tu saya dapat dengar dengan Mary punya cerita masa tu Disember. Itulah bulan saya jadi manager. Itu I punya first month I buat adalah November.
Dan second month I buat adalah Disember. Masa tu okay, saya ada apa? Saya ada saya tinggal 7 hari saja. Kalau saya mau jadi manager saya kena 100 cc. Dan saya ingat masa tu tengah bulan tu I dapat 50 cc. Lepas tu oleh itu saya naikkan saya target jadi 100 cc. Dan saya lepas tu minggu seterusnya iaitu bulan minggu ketiga saya pergi buat sangat-sangat berusaha saya pergi buat tak berhenti-henti saya pergi buat tapi okay, apa yang saya sudah buat lepas tu saya tengok balik sisi apa ni saya punya sisi macam tak naik pula. Saya sudah buat sampai sampai 1 minggu minggu ketiga sudah habis tinggal last punya minggu 7 hari saya tengok balik saya punya sisi saya punya sisi daripada 50 naik sikit jadi 50 lebih. So jauhnya dengan saya punya itu sisi 100 lagi ada banyak lagi tinggal 7 hari saja. Lepas tu saya pun ragu-ragu sikit dengan diri sendiri adakah saya betul-betul boleh capai ke 100 cc. Dan lepas tu nasib baik hari tu saya join Teppanyaki International saya ingat lagi Ahad malam. Okay, oleh itu kenapa you orang mesti kena join Teppanyaki sebab apa you tidak tahu bila Teppanyaki akan selamatkan you. Itu saya masuk dengar tiba-tiba hari itu pertama hari saya dapat kena siapa tu Mary. Tiba-tiba dia keluar share sampai dia nangis. Dia cakap, saya tak sangka saya 8 bulan saja saya punya kehidupan sudah totally change 180 degree sudah berubah. Macam mimpi tau ini. Saya pun rasa saya pun tak boleh nak sangka. Lagi hebat adalah apa? Dalam 8 bulan Mary sudah tercapai CBM. Wah, daripada orang yang apa yang pun tak pandai, tak faham lagi, tak ada background apa, hari ini baru 8 bulan pun boleh capai CBM saya rasa apa? Saya rasa tidak ada apa adalah mustahil bagi saya. So saya pun teruskan. Lepas tu baru saja lepas tu saya teruskan, saya percaya apa yang saya buat ni tidak terbazir-bazir. Oleh itu saya teruskan sampai last hingga hampir sampai I punya tinggal last beberapa hari lah. Saya punya sisi tiba-tiba datang dan saya alhamdulillah saya capai 100 cc. Itu saya buat saya jadi manager bagi bulan kedua ni. So nasib baik saya dapat masuk Teppanyaki dan dapat dengar sempat juga dengar cerita Mary. So masa tu baru sampai saya nampak November saja, Disember tak nampak lagi. So siapa lagi tadi siapa nak nampak punya tulis lagi 5 cc. Jom kita tedahkan Mary punya 1 tahun seterusnya. Seterusnya berapa Mary dapat. So jom kita tengok yes, semua sudah excited. Wah. Berapa? Seterusnya sampai bulan 3 Mary sudah capai 50 lebih ribu. Kita tak sangka. So jumlah berapa inilah dia. So Mary you ada apa nak cerita tentang slide ni? Ya, sebenarnya sangat-sangat tidak sangka lah. Sebab terus terang saya bagi tahu awal bermula memang tidak ada yang mudah. Tidak ada yang mudah untuk kita bermula di awal perjalanan. Tapi kita keep fokus, kita punya tujuan. Kenapa? Sebenarnya Big Why saya yang buat saya sampai di sini. Big Why saya anak-anak. Kenapa anak-anak? Memang saya plan kalau boleh biarlah saya jadi seorang suri rumah yang boleh bagi sepenuh perhatian dengan anak-anak saya. Bila kita ada Big Why yang kuat, kamu kena reject lah macam mana pun. Itu tidak akan kasih lemah semangat kamu. Orang tolak kamu ke tepi kan, peduli apa orang cakap. Sebab kita kena ingat, betul apa yang orang bagi tahu, dia di Malaysia ini kita ada 32 juta penduduk. Bila satu orang reject, tidak apa. Kita pergi tempat orang lain. Bila orang tu reject, tidak apa, kita pergi ini. Dalam 5 rejection, pasti akan ada satu yang akan terima kita. Kita tidak tahu. Ada lagi yang cakap, Mary, grup saya user sajalah. Jangan bezakan mana user mana fighter. Sebab bila kita keep in touch dengan user inilah yang akan menjadi fighter. Contohnya tim saya pun sebenarnya tiada fighter pun. Semua mau jadi pengguna. Marcella masalah sembelit.
Lepas tu Leo dengan masalah dia punya alopecia. Tapi bila kita keep in touch dengan tim kita, kita keep fokus, kenapa kita buat Forever, kita keep fokus dengan big why kita, tiada yang mustahil sebenarnya. Tapi apa yang penting, walaupun kita keep fokus, kalau kita tidak follow kelas, bila kita tidak follow leader yang ekosistem, pun sebenarnya sangat susah untuk berjaya. Jadi apa yang kita kena buat sini, kita kena balance lah. Kena keep follow setiap kelas, macam Coxon bagi tahu tadi, tepayaki itu kita tidak tahu mana yang akan bagi inspirasi kepada kita. Disitulah sebenarnya kita akan terbakar dan kita punya pintu rezeki juga mungkin akan terbuka yang kamu sendiri pun tidak sangka. Jadi saya rasa sharing saya malam ni itu saja, dan kejayaan saya semua ni sebenarnya bukanlah dari diri saya sendiri saja, tapi daripada 3 orang leader yang sangat hebat. Mereka inilah yang tidak pernah meninggalkan saya, walaupun saya satu orang di Sabah, mereka tidak pernah tinggalkan saya. Setiap hari mesti ada voice note dari GLT Youth Leader, setiap hari mesti ada saja kata-kata semangat daripada Izzati, daripada Kak Zuraida. Dalam bisnes ni sebenarnya apa yang paling penting adalah silaturahim. Kita jagalah kita punya orang tua, maksud saya kita punya mother kita siapa kalau dalam bisnes ni, kalau macam saya dengan GLT Youth Leader lah, kita jagalah hubungan dengan kita punya upline, jangan pernah ada salah sangka. Kalau rasa diri rasa down, cari balik kita punya leader yang positif. Sebabnya circle yang positif ni sangat-sangat penting untuk kita untuk pergi jauh. Sesungguhnya mereka inilah kunci kepada kejayaan saya, apa yang saya dapat hari ini. Bila leader-leader keep tekankan nilai, kita turunkan pula kepada kita punya downline, bila diorang pun akan follow nilai, sebenarnya inilah yang akan menyebabkan kita punya network lagi kuat. Jangan pernah ada salah sangka, jangan pernah ada prasangka dengan kita punya leader-leader, sebab leader tidak ada leader yang mau kita tidak berjaya. Kalau boleh leader mau semua kita sama-sama berjaya, sama-sama kaya, sama-sama sehat. Itu yang saya suka di Forever, sebab dapat sehat, dapat kaya lagi. Jadi saya rasa itu je sharing saya untuk malam ni. Terima kasih Koksun sebab jemput saya malam ni. Saya sangat-sangat. Ya. Oke, so memang tegas ini saya pun nak tanya sikit boleh, Mary? Boleh. Itu you punya upline kan semua jauh-jauh dengan you kan? Ya. Berapa jauhnya? Sebenarnya kalau naik flight sekejap saja, KL 2 jam 45 minit saja. Tapi kalau berenang di Laut Cina Selatan, saya rasa 3 hari 3 malam dah sampai lah. Wah, sebab memang jauh lah, tapi semuanya dekat sebab kita ada Zoom kan, semua dekat di hati lah. Itu dia, memang hebat lah. So walaupun upline tak ada dekat dengan diri sendiri, kita pun boleh dapat berjaya juga. Dan saya pun ada, saya pun hairan, saya pun ingin nak tahu jugalah. Sebab apa? Sebab Mary kan baru-barunya bulan 5 baru berhenti kerja kan. Maksudnya sepanjang masa ini semuanya adalah part time. Adakah Anda rasa sangat impresif tak? You orang ada rasa tak? Sangat hebat tak? Ini baru part time saja. Sudah macam ni. Boleh sangka tak? You orang, saya pun tak boleh nak sangka, betul tak? Okay, so ini saya pun ingin nak tahu okay, macam mana Mary boleh dapat urus you punya masa, apa yang you selalu setiap hari you buat supaya you boleh dapat time, you punya time management you macam mana buat walaupun you ada kerja sendiri. Ya, sebenarnya sebab tahun lepas kan apa yang saya ingat tu sebab COVID-19 kan, biasanya hospital sibuk lah. Hospital sibuk juga kan. Saya rasa hospital banyak sibuk lah. Macam mana begitu sibuk pun you boleh dapat menjana income part time you yang begitu hebat. Ya, dia macam ni tahu sebenarnya, betul. Saya pun tidak sangka
walaupun buat part time boleh dapat macam ni. Ini dia macam gaji CEO sudah tahu yang full time. Ni kerja part time saja. Ada satu masa, bila saya ingat balik lah, masa start Julai, sebelum ni saya bekerja shift tau. Shift, kalau shift pagi 7 hingga 2, lepas tu kalau petang 2 hingga 9 malam, dan seterusnya kalau malam biasanya 9 malam hingga 7 pagi. Tiba-tiba saya kena tukar pergi office hour. Office hour macam mana kerja dia? Dari pukul 8 hingga pukul 5. Memang time tu terbongkar habis. Terbongkar habis, tidak tahu macam mana mau atur masa. Tapi apa yang saya suka, GLTU Lidah ajar kami mengenai time management, terutamanya bagi kami yang bekerja. Sebab dia tahu, most of us, kebanyakan tim kami semua buat kerja, buat forever secara part time saja. Tiada pun yang buat full time. Apa yang dibuat, dia guide tahu, dia tunjuk time macam ni kamu kena bangun untuk jaga grup. Jaga grup macam mana? Kita post something dalam grup lah, sama ada kata-kata semangat ataupun produk info. Lepas tu pergi kerja lah. Sebab sebagai seorang jurawat, terus terang saya bagi tahu, kalau jurawat memang kadang-kadang tiada masa mau pegang telefon. Kenapa? Sebab kita handle dengan nyawa pesakit, Pak. Kita terlepas pandang sekejap pun mungkin kita boleh tersalak bagi ubat. Kita tidak boleh main telefon pun di tempat kerja. Jadi apa yang saya buat, kadang-kadang minta maaf juga lah. That's why saya rasa bersalah dengan saya punya tempat kerja. Itulah saya resign cepat-cepat. Saya tidak mau tambah dosa. Apa yang saya buat, bila nampak word dia macam ada free sikit, saya lari pergi tandas lah. Minta maaf lah. Pergi tandas. Apa yang saya boleh reply, saya reply cepat-cepat. Apa yang saya boleh share, saya share cepat-cepat. Lepas tu keluar balik. Biasanya office hour dia ada masa rehat jam 1 hingga jam 2. Di sini kita hantam. Kita bagi full blast. Mana-mana kita punya team member yang hampir naik VIP, mana-mana, saya pernah rajin cek sisi lah kalau sudah jadi leader. Mana-mana yang hampir capai target, sini kita bakar dia lah. Ini bakar tengah hari. Bakar malam lain lagi. Begitulah. Seterusnya tengah hari begitu. Bila sampai rumah, memang sebenarnya semenjak join Forever, hidup sangat sibuk sebagai seorang businesswoman. Tapi kita sibuk ni kan, duit bah kita dapat. Kita tidak rugi apa-apa. Jadi kenapa pikir positif saja. Penat macam mana pun, you will get rewards end of month. Itu je saya fikir. Jadi bila balik kerja, sebelum balik kerja, biasanya habis kerja dalam jam 5:30, saya akan diam-diam di kereta lah sampai pukul 7. Minta maaf juga anak-anak sebab mami selalu balik lambat. Itu saya buat masa untuk reply customer. Saya reply apa-apa pertanyaan di grup. Lepas tu bila malam sampai rumah, biasanya pergi rumah pun ambil masa setengah jam sampai rumah. Sampai rumah biasanya saya standby. Biasanya macam hampir setiap hari kita ada kelas kan, standby untuk kelas lah. Sebelum kelas bermula, saya pastikan ini anak-anak semua settle sudah mandi, sudah makan, baru kita boleh fokus dengan kita punya kerja. Kalau tidak, memang di situ juga dengar kelas itu juga anak tandang-tandang pintu mau masuk bilikan, sangat-sangat mencabar lah sebenarnya sebagai seorang yang bekerja buat Forever Living. Tapi tidak mustahil, sangat-sangat tidak mustahil. Saya rasa kalau saya boleh, pasti Anda di luar sana pun pasti boleh. Awal-awal memang sakit. Kadang-kadang masa dengan family pun kurang. Tapi kita kena fikir, apa yang kita buat sekarang ini sebenarnya untuk masa depan anak-anak. Jadi biarlah untuk berapa bulan ataupun dalam 1 tahun kita struggle lah mati-mati macam mana. Tapi di kemudian hari sebenarnya ini semua untuk anak-anak. Terus terang saya bagi tahu, anak saya sebelum ini tiada saving. Anak saya first, saya lahir sejak 6 bulan, saya terus buka buku account, masukkan duit dalam tu. Sekarang umur 5 tahun, sampai umur 5 tahun, tidak pernah top up. Sebab kenapa? Memang duit tidak. Jadi sejak saya join Forever Living ini, saya boleh nampak, at least setiap bulan saya boleh kasih masuk 5 to 1,000 dalam account anak-anak saya. Saya sangat happy lah, saya sangat happy. Hasil usaha saya bekerja keras selama 1 tahun, walaupun sakit, walaupun tidak cukup tidur, walaupun kurang masa dengan anak-anak, tapi in future saya boleh nampak
masa saya lagi banyak sudah dengan anak-anak. Terutama sekarang lah. Sekarang saya di kampung, free lah. Sebab sebelum ni kalau mau minta cuti, habis kau. Kena tulis dalam request book tau. Request book minta approve dengan sister. Kalau senior ni jarang-jarang dapat cuti. Sebab kenapa? Tiada yang boleh tolong tengok word. Paling lama boleh apply 1 minggu. Tapi sekarang sejak join forever, tak payah request lagi. Kau mau balik kampung, balik ke jalan. Tiada yang halang. Okey, itu jalan sharing sikit dari saya. Okey, terima kasih atas sharing daripada Mary. So daripada cerita Mary, okey, hari ini kita boleh nampak apa? Okey. Semua okey, tidak ada apa adalah mustahil. Okey, you hanya perlu tanya diri, adakah you nak tak berjaya? Okey. So kalau you betul-betul nak berjaya, okey, apa saja halangan depan you akan hilang juga. Okey, you akan dapat setiap cabaran tu you akan dapat menghadapi juga. Betul. Okey, macam Mary, dia pun ada dia punya cabaran banyak juga. Okey, walau bagaimanapun, okey, hari ini okey, Mary pun telah berjaya untuk tewaskan semua halangan depan dia. Okey, dan sangat happy juga. Okey, Mary sekarang ada lebih banyak masa untuk keluarga dia. Okey, sudah mendapat kejayaan hari ini. Okey, dan kalau siapa-siapa hari ini masih ragu-ragu, jangan lagi ragu-ragu. Okey, percaya kepada kita punya sistem, percaya kepada upline you. Okey, ingat masuk Teppanyaki, masuk sistem day. Besok kita ada sistem day. BM punya sistem day. Besok kalau tak salah tu Campbell akan keluar. Okey, dia akan buat product sharing. Okey, jangan lagi terlepas. Okey, mana-mana satu sistem day, mana-mana satu Teppanyaki. Okey, dan sentiasa follow up dengan upline. Sentiasa dekat dengan you punya upline. Sentiasa pergi cari dekat dengan upline yang follow sistem, betul tak? Okey. So hari ini sangat terima kasih kepada selain daripada Mary, nak juga terima kasih kepada semua anda dekat sini 300 lebih orang, yang join, meluangkan masa anda, join kita punya interview, stay sampai daripada pukul 8.30 sampai sekarang. You orang sangat hebat. Bagi you, I bagi tepukan kepada you orang juga. Dan juga nak terima kasih atas I punya co-host juga. Sebab hari ini I punya first time untuk buat interview lah. Ini I punya first time. Sudah kasih Mary. I punya first time sudah kasih you orang. So ini I punya first time buat interview. Nak terima kasih atas I punya co-host Lee. Dan I punya girlfriend Mei-Chin. Juga supaya kita dapat menjayakan hari ini punya interview. So sebelum kita tamat, mari kita kita habiskan dengan lagu kita punya lagu slogan kita. Boleh? Semua boleh ya? Unmute. Co-host macam mana unmute? You orang sekarang boleh unmute you punya. Ya, unmute you punya mic. Jom kita sama-sama nyanyikan kita punya lagu. Yes. Kerja. Yes, no limit. Kita menang, kita juara. Kita menang, kita juara. Kita menang, kita juara. Kita menang, kita laju. Yes, go, Yes, thank you, Mary. Thank you, everyone. Thank you. Mary, thank you. Bye. Thank you.